Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
Your Honor, Dr. Michael Bizubusi, Vice President of the Republic of Malawi. Mr. Mataka, spouse to the late Honorable Joyce Chitsulo, MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture. Members of the bereaved family. Your Honor, Catherine Godani Hara, Speaker of the National Assembly of Malawi. Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of Malawi Congress Party. All the Cabinet Ministers and Deputy Cabinet Ministers here present. Ms. Colleen Samba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. General Dr. Paul Valentino Piri, Commander of the Malawi Defense Force. All religious leaders here present. Honorable Peter Stimbi, Regional Chairman, South of the Malawi Congress Party, and all the members of the National Executive Committee of the Malawi Congress Party here present. Honorable Nicholas Dausi, Member of Parliament for Mwanza Central Constituency, and all the members of Parliament here present. Senior Chief Govati and all the traditional leaders here present. Amai Ndiabambo Bebani. Programu yotsatira ni programu Yoona Nkhobe. Ada tisogolere mu programu imeneyi ndi a family kutsatidwa ndi mafumu azasogoleredwa ndi a Senior Chief Govati. Akamaliza mafumu all Cabinet Ministers terminals others are on it to remain. Zibo. Tipempe kuti a family tiambepo ukaona Nkhobe. Zibo. Ngolombe mulibese pano otajeba
kosi limene ufunayo mwangomuza masaini kuti sakupa Panthawi ino ndifuna ndipemphe Honorable Deus Kumba kuti muime. Nthawi ino tichitabe mwambo umenewo pa nthawi ina yokhazikika. Bukan. Last time. Ciro bangga dia ambil dengan putih. Semua sudah lupa putih. Putih sudah lupa umpan di kereta saya di mana ada kali. Waktu itu sudah wes kami kita berat kan sih. Aja mendukung ni naik dah. Amene mufuna mupereke chipepeso chanu ndio ndapempha Mr. Arthur Malemya amene ndi Director of Finance wa Mwanza District Council kuti atipeze kuno kutsogolo kuti mukhoza kuwafikira amene muli ndi chipepeso mwapeze Mr. Malemya amene ndi Director of Finance ku Mwanza District Council. Mr. Arthur Malemya, iwowa ndi Director of Finance, ngati muli ndi chipepeso apezeni kuti alembe. Tapemphe Mr. Malemya pamene mulipo mutipeze kuno kutsogolo. Mr. Malemya pamene mulipo mutipeze pano tayima pano kuti anthu amene afuna ndi chipepeso chawo akupezeni mosavuta.
Tibempe Mr. Malemya, Mr. Arthur Malemya, kutokera ku Mwanza District Council, Director of Finance, tabwera kutsogolo kuno kuti muta kulemba unapanga record chipembedzo chimene chikoza kupembedza pano. Mr. Arthur Malemya, ipeze kutsogolo kuno. The Honorable Deus Rumba amene nduna ya malo kuti mubwere kuzokulengeza zimene zakuleredwa ngati sachipembedzo kwa lero. Zikubwera bezina koma pakadali pano zimene tili nazo akulengeza kulemekezeka. Bebani, a Vice President Tanzolino, Right Honorable Dr. Michael Usi, Bebani, Chief Justice, Right Honorable Resini Msikamanda, Komanso Abragos, Judiciary. Bebana Speaker kunyumba ya Malamulo, Mama Catherine Godani Hara. Bebani inu anduna za maboma ngono, Komanso Secretary General kuchipani cha Malawi Congress Party, Honorable Richard Chimwendo Banda Bebani. Bebani nduna za boma mene mulibano, nduna zosiana. Bebani apungu wa nyumba ya Malamulo kuchokera magawo siana dziko lonse lino amene mwafika malo ano kukaperekeza mzanu amene makhala naye wa zaka zambiri ku nyumba ya Malamulo. Kubwa DC ya boma lino la Mwanza komanso ma Chief Executive Bebani kwambiri. Bebani agogo ataje
ni mafumo ena onse amene mwazingidwa ndi chisonichi pepani kuchokera ku nyumba za chifumu pepani bambo Kaponda Mgaga komanso maadvisor ena onse muli pano ndi pepani kwambiri pepani ku mpingo wa Seventh Day amene mukuyendetsa mwambo pepani kumba onse wa maliro pepani abambo ndi amayi Bali mtero pamene ndikuyamba programu yokhudzana ndi gawo limene ndapatsidwa Senior Chief Governor kufunika atabwera chakuno pepani akuluakulu ku National Executive Committee ya Malawi Congress Party komanso atsogoleri osiyanasiyana azipani zosiyanasiyana amene muli nafe pompano ndi kuti pepani Regional Chairman chigawo chakuno kumwera bambo Peter Nsimbi ndi komiti yanu ya region pepani ndiyo kurakhoza kuyiwala kwa msanga pasina ndi zina malingana ndi chipsinjo ngati chagwerapo muchitole mwandimenechi kuti ndilengeze chipepeso kuchokera kuboma kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party komanso kuchokera kwa ma MP osiyanasiyana komanso ndi magawo ena chifukwa kuti ma MP tilipochulukirapo aliyense ndithu apereka chipepeso nduna iliyonse apereka chipepeso mwina kuzotengera nthawi ndichule imodzi simakanena chita dzulo koma kwa lero mundilole ndichite samale mazina moomba mkota chipepeso chayenda motere President athu President wa dziko lino komanso President wa Malawi Congress Party Dr. Lazarus Maikase Chakwera kupatula pa zonse zimene zachitika apa kuthandiza zimene tikuziona pano mayendedwe ndi zina zonse awagwiranso padzanja anamfedwa ndi ndalama yokwana 3 million kwacha ndiwa Vice President a dziko lino Dr. Bizwe Michael Usi nawonso apepesa ndi ndalama yokwana 2 million kwacha ndipo nduna zaboma ma MP onse chifukwa cha khalidwe labwino la Malembu Joyce Chitsulo MP aliyense wayesetsa pang'ono kulowamo mdzanja kulowamo mthumba kukapepesa ndipo ndalama zochera kuma ministers komanso ma MP zikukwana zolita linachoza 11,680,000 komanso kuyikapo za ma MP ena onse zinali 1,850,000 komanso zimene talandira pano kuchera kwa Vice President ndikutero kuti mu nthawi ino chipepeso chafika pa 15,530,000 kwacha 15,530,000 kwacha kupatula pamenepo talandiranso chipepeso kuchokera ku Chefo bungwe dona zachewa chokwana 640,000 kwacha Chefo 640,000 kwacha ndipo Kamuzu Academy Association kumenekonso apepesa ndi ndalama yokwana 1.3 million kwacha 1.3 million kwacha mu nthawi ino chipepeso chafika pa 15,530,000 kwacha Kristu munilole ndikakhale pansi ndipo Master of Ceremony ndipitirire ndi program pepani kwambiri pepani tathokoza chifukwa cha zimenezo zimene zalengezedwa pano nanena kuti amene ali kufuna kuti aperekenso chipepeso china kupatula zimene alengeza olemekezeka bwerani kutsogolo kuno kuti mudzalembetse chipepeso chanu tikudikira mtsogoleri wa dziko lino nthawi iliyonse akafika pano tikhale ndi mwambo wa chisilikali ndidzapempha anzanga amene akuyang'anira kutsogolera mbali yawo kusilikali kuti amene adzatsogolere padali pano teni timapitiriza kuona nkhope amayi tilimbiyani nyimbo zotitothoza malo ano pepani
ndipempeso Mr. Ngolonde kuti mubwereso kutsogolo kuno. Mr. Ngolonde akumwanza District Council bwerani kutsogolo kuno. Zobebesa zina zimene talemba pano. Amaga abebesa ndi 100,000 kwacha. Amwanza District Council iwo abebesa ndi 200,000 kwacha. Amachinga District Council nawonso abebesa ndi 100,000 kwacha. Lilongwe City Council abebesa ndi 200,000 kwacha. Lilongwe District Council abebesaso ndi 100,000 kwacha. Nsanje District Council abebesaso ndi 100,000 kwacha. Adowa District Council 100,000 kwacha. Blantyre District Council 100,000 kwacha. Komanso Bonongwe Building Construction abebesa ndi 500,000 kwacha. Karonga District Council abebesa ndi 100,000 kwacha. Chitipa District Council abebesa ndi 150,000 kwacha. Chikwawa District Council abebesa ndi 100,000 kwacha. Mulanje District Council abebesa ndi 50,000 kwacha. Preston Kwezani abebesa ndi 20,000 kwacha. DFLA nawonso abebesa ndi 100,000 kwacha. Komanso Adedza District Council abebesa ndi 100,000 kwacha. Kunena kuti ngati muli ndi chopepesa bwerani tsogolo kuno mukumanenda anzathu akumwanza District Council. Tikudikirabe mtsogoleri wa dziko lino akafika mwambo wonse ukhale ukuyamba. Amayi nthawi yanu pano.
kupita kule kwao unaona ende Pepani bwana Vice President, Pepani nduna azama boma ngono, Pepani nduna zonse za boma, Pepani Chief Justice, Pepani Speaker kwa nyumba ya Malamulo, Pepani SPC Mama Colini Zamba, Pepani kwa nyumba za kifumu, Pepani umba onse wa Maliro, inachula za kibebeso muntayamba ita. Wabofika bantawi ino kandiranso zina maka kudzera kuma MP tawi itanalengeza kuti ma MP njeno zinali 11,680 komanso 1,850,000 wabantawi ino kuma MP kujaonjezerekanso chipepeso kufika pa 4,110,000 4,110,000 ndiye kuti pofika pano chipepeso chimene talandira ndi 17,790,000 17,790,000 ye Kristu tipapitira ndithu ndi programu Pepani kwambiri. Vice President, Pepani Chief Justice, komanso maulemu onse akhale mchimake. Chiso chipepeso china pano, chipepeso china chimene chatipeza ndichotere Tokani Ngwira amepesa ndi 100,000 kwacha asalima District Council. Kwa malemoa wajatukiwa kinonali Deputy Minister wa Local Government na osa msoni za moto wao kwa bebesa
Asalima District Council abega 100,000 kwacha. Abalaga District Council now abega sasa ndi 100,000 kwacha. Apalombe District Council abega sasa ndi 100,000 kwacha. Mr. Ziwale 50,000 kwacha. Neno District Council amene wabebeza ndi 50,000 kwacha. Unduna wa Local Government, Unity and Culture amene mwatokera Deputy Minister wa apepesa ndi 1 million kwacha. Anais Trust abireka woka kubanja ayo apepesa ndi 250,000 kwacha. Attorney General Onemegezeka Tapta Kaka Nyirenda iwo wapepesa ndi 500,000 kwacha. Tukulandira abe chipepeso ndipo Mr. Malemya aku District Council ya Mwanza ngamene akulandira chipepeso chimenecho. Pepani. Ooh.
tiyeni tifulumize ndithu amene tikuona nkhope wakangofika mdziko lino tiyambe program yonse sipakhalanso mwambo kuona nkhope. So amene tikubwera amene tapatsidwa mpata umenewu tichite changu ndithu pepani. Pakali pano ako banja tima kae
ona nkobe tsopano amene adapange folo ndi ma MP ona nkobe mosagozedwa ndi mafumu ma TA zikoma. Msogoleli watu wa jimbo la Malawi, His Excellency Dr. Azas Makafe Chakwera Afrika. Ndiye mwambo watu ona nkobe tegeze gaipa mnepa. Bantai ile bananse muime.
Kani kuna lesa Taliban. Your Excellency, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President of the Republic of Malawi, and Her Excellency, Madame Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Dr. Michael Biswi Kusi, Vice President of the Republic of Malawi, Mr. Mataga, spouse to the late Honorable Joyce Chitsulo, MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture, members of the bereaved family, Your Honor, Catherine Gotani Hara, Speaker of the National Assembly of Malawi, My Lord Justice Resin Sikamana, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of the Malawi Congress Party, all the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present, Brigadier General IF Gausi, representing the Commander of the Malawi Defense Force, Reverend Pastor Tony Nyirenda, President of the Malawi Union of Seventh-day Adventists, all pastors of Seventh-day Adventists, all the religious leaders here present, Honorable Peter Simbi, Regional Chairman, South of the Malawi Congress Party, and all the members of the National Executive Committee of the Malawi Congress Party here present, Honorable Nicholas Dausi, Member of Parliament for Mwanza Central Constituency, and all the members of Parliament here present, Senior Chief Govert and all the traditional leaders here present, Amai Ndabambo, Pevani, Pakali bano mwamba watu ukitilira tikhala ndi nthawi ya ma speech amene adaende mundanda wake otere. Poyambirira azatiyankhula family representative mosogozedwa ndi ana, akamaliza azatiyankhula Senior Chief Govert mosatizana ndi Honorable Nicholas Dausi MP, akamaliza kuyankhula azatiyankhulira the Right Honorable Catherine Gotani Hara MP, Speaker of the National Assembly, akamaliza kuyankhula azasatizidwa ndi Honorable Richard Chimwendo Banda MP, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General, Malawi Congress Party. Pamapeto pazo lankhula atazatiyankhule ndi His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, President of the Republic of Malawi. Akatseka zalankhula tizapereka mwambo kwa church ampingo kuti azakhale mwambo wawo ampingo. Tisanayambe zalankhula tipempha akleje kuti atisekulire ndi pemphero.
President adziko lino Dr. Lazarus Maikati Chakwera pamodzi ndi Fedonse Jendiwera Mtipete. Mukwezeke ndikulemekezeka Mulungu wathu okhala kumwamba mawa uno chifukwa chakuti ndinu Mulungu ndi pambali pa inu palibenso wina wochita Mulungu. Tikufuna tikuyamikeni chifukwa chakuti Mulungu muvuto ili simunatisiye nokha. Makhala muli nafe yambe pamene yatikwera ndikuti mudakali nafe kufikira munyengo ino. Tikufuna tipitirize kupita Mulungu musatisiye nokha mpaka mambo unafika kumapeto. Tikufuna tipemphere manja padera chifukwa mwamuna wasiyidwa ana pamodzi ndi abale onse amene Mbuye akhudzika mwachindunji ndi imfa iyi. Mbuye mwatonthoze mwalimbikitse ndikuti akhudze imfa iyi akuyang'ana kwa inu monga Mbuye ndi msonge wawo. Mutonthozenso mtsogoleri wa dziko lino wachiwiri wake komanso ndi nduna zonse amene amagwira limodzi ntchito ndi mayi wagonayo. Mulungu kutaya wokondedwa muimfa ngati ndi chinthu chopweteka. Pachifukwa ichi alimbikitseni mtima atonthozeni kuti pamene akulikaleza imfa iyi azindikirenso kuti inu Mulungu mulipo ndi simwasiya okha. Khalani patsogolo sogolera zonsezi pamene pempha mwa Khristu Yesu. Amen. Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen, motamangisana ndi nthawi tipemphe oyimirira akubanja atiyankhule. State President Dr. Maikati Chakwera, First Lady Madam Monica Chakwera, Pepani so a Vice President Dr. Michael Biswick Usi, Pepani a Speaker a Nyumba ya Malamulo Mai Catherine Gotani Hara, Pepani, a Secretary to the President and Cabinet, Mai Kolini Zamba, Nduna zonse za boma, pamodzi ndi ma MP onse. Ndayima pano kuti ndipereke malonje kuyimira kubanja chifukwa cha imfa, chifukwa cha kutayika kwa mayi wathu Mai Joyce Chitsulo, Deputy Minister of Local Government, komanso MP Mwanza West. Maremu akonapa Mai Joyce Chitsulo anabadwa pa 27 May 1978. Amwalira lifestyle lapidary pa 6 June 2025 ali ndi zaka 47. Malemuwa asiya amuna awo ndi ana 4. Anawo pali anyamata atatu ndi msungwana mmodzi. Komanso asiya zidzukulu ziwiri. Kumwalira kwawo matenda awo. Malemu Joyce Chitsulo adachita ngozi ya pansewu pa 15 May 2025 pamene amachokera ku Zuzu ku ntchito. Analandira chithandizo ku chipatala cha ku Zuzu Central Hospital, komanso analandira chithandizo ku Kamuzu Central Hospital ku Lions Hospital. Ndipo anali bwino, chilichonse chinayenda bwino. Pambuyo pake amapitirizabe kulandira chisamaliro chochokera ku chipatala, ndipo anali bwino
ndipo nawonso eni ake amapanga proclaim kuti ndithu ali bwino. Koma zikuoneka kuti mkati mwa thupi lawo munali vuto mwakuti ngakhale iwo eni samadziwa, ifenso akubanja sitimadziwa. Ndipo tidadabwa dzanalija kungoona kuti Mai Joyce Chitsulo akutisiya akumwalira. Ife ngati akubanja tachivomera koma ndi mitima yosweka kwambiri. Chipsinjo ngati abanja, Mai Chitsulo asiya amayi awo amene ali achikulire kwambiri, komanso ana amene amapitiriza skulu, komanso asiya anthu ambirimbiri amene amadalira iwo pa chisamaliro. Ife tikulira kwambiri, komanso tikuthokoza chifukwa cha chisamaliro chimene amachitira aliyense mosayang'ana nkhope. Koma kuthokoza kwakukulukulu tikuthokoza inu a State President chifukwanso chodzafika pamalo ano kudzaonerera kusiyana nawo Mai Chitsulo. Mwayenda ulendo wautali, mwayenda movutika, koma mwafika pano. Ife tikuti zikomo a President. Kusesa ndi mawa. Pomaliza penipeni tikuthokoza amene atimangira nyumba imene akagone Mai Joyce Chitsulo adzukulu athu kuti zikomo kwambiri chifukwa cha ntchito yayikulu imene mwayigwira. Zikomo kwambiri a State President. Pa nthawi ino tipempha owayimirira akubanja akuchimuna atiyankhule. Pepani a President a dziko lino la Malawi, Dr. Lazarus Makase Chakwera. Pepani a First Lady a dziko lino la Malawi. Pepani a Vice President Dr. Michael Usi. Pepani a Speaker a National Assembly Honorable Godani Hala. Pepani nduna zonse zaboma, ma MPs, ogwira ntchito zaboma, komanso mafumu achalichi, komanso alendo amene achoka kosiyanasiyana. Ine ndayima pano kuti ndilankhule m'malo mwa banja la Mataka limene malemuwa adakwatiwa. Mokuti chilichonse ndilankhule pano, Your Excellency, ndi mawu amene achoka kwa TH Mutu a gulupu achiguya. Your Excellency, malemuwa adakwatiwa kwathu, ndipo malemuwa kwathuko tidawalandira. Tumanga ukwati tidagwirizana kuti iwowa akhala kulilongwe kuchiwamba kwa TH Mutu, wamuna akhalaku, ndipo izi zidagwira ndi mmene mukuonera mkwani. Malemuwa kwathuko adali mnena khungwa, pachichewa tikamati mnena khungwa adalolowa manja umatithandiza, umatizula nkhwangwa kumsana, zikamatere tachoka. Pabanjapa pali wana amene wanawo tinopa, wanthu amene mutsale kuno inde izi zachitika koma tizendelana, wanawo atithandizani usamala. Ife tilokozeka mchilichonse mkatita. Ndithokoze, ndikuthokozeni na President, mwachoka kutali kulilongwe udzakhala nafe kuno ife tikulira. Bwana ndikuthokozeni kwambiri, muonetsa mtima wotsogolera, mtima oonetsa kuti inu ndinu President wa wanthu. Bwana izi zikadzachitikanso kwa wena ochitereniso. Ndithokozenso akuboma amene mwatithandiza zambiri, popanda inu zina zikadativuta koma mwatithandiza.
ndithokozeso ma MPs amene mwasonga mochuluka mwaonetsa kuti malemuwa mudala nobwino. Ndithokozeso a charity amene mwakhala mukuyimba kuchoka nthawi chofika pano. Ndinanena dzulo lija kulilonga kunena kuti ino charity mmalipangitsa kuti kulira kuchepepe. Amene ozanga charity msada joine tiyeni tijoine zimatipepuza zinthu zikatani zikachitika. Achikuyana nditsimikizira monena kuti ati akuno komanso ino afumu ampenyi. Kalikonse kamene kangachitike dzaruze mkamadzatseka manda dzaruze ife tinokonzeka kudzabwera. Chibale timambika pawiri nkumapitirira. Chaudo dzodalitsa akudalitseni nonse mkamabwerera mubwerereni mtendere ziko. Panthawi ino tipempha ana kuti atiyankhule koma mukupemphani otiyankhula mothamangitsana ndi nthawi. Maulemu aperekedwa kale, tingopereka maulemu kwa His Excellency the State President of the Republic of Malawi mosunga nthawi. Pepani. kuti tizachite celebrate moyo wa mai athu. Tikamanena kuti mai athu mwina mwangomva kuti payana folo koma si folo tokhafe. Olo ifeyo kusopena timachitoso kusowa kuti tilipo angati kodi chifukwa kuti tilipo ambiri. Ena oti related by blood, ena timangojoinana museumu tikamapita ndipo we formed a very big family. As a first born, Naimabano representing Ashbale Aminewa. Kwa Bilila, nitokoze President Azikuli. Wasanka Mayanga, Honorable Joyce Titsulu, Agoba Joshua. Anaona kutegera kwa kuti kuza kukhala Deputy Minister of Local Government. Ijiji tatitokoze chifukwa inoyo munaona kuti pali potential. Mutamvasa wa President kuti mai athu apanga ngozi tili kuzuzu. Munayesetsa kuti mubwere kuchipatala. But unfortunately kuti tilikale munsewu. Ndipo kujoka kwa mayanga amene amanenera chifukwa anali munthu wokonda zosekaseka. Anadzanena kuti amulini taona nitu mwanditulusisa mwachangu kuchipatala. A President akanadzandiona. Ndipo tinapitirira kuseka kwathu. Ndifunanso ndithokoze kwambiri chifukwa chokuti nthawi yawo yonse yomwe amadwala ndi pamene timaganiza kuti akupanga recover. Munali nawo wapanga follow almost every day amatiuza kuti mumayimbira phone. And it reached a point kuti amafuna achotse chikhafa limene anazayika akufunika boots yoti adziyendera. Ndiye nditawuza kuti boots iyi ikuoneka ndiyodula. Ananena zokuti Maureen musadandaule. A President iwo amandikonda. Ndiye awuza adikulira. Ndipo atakuwuzani that same day munatumiza 750,000 kuti tikule chibuti chimenechi. Ndipo tinakayikitsadi kuchipatala. Kusonyeza kuti munayesetsa kwafunira zabwino kuti she should get back on her feet as soon as possible. Ndifunanso ndingotsutsana ndi ena tinaona dziulodzana akumalemba zina zosakhala bwino kuti sanathandize ili ndimodza monga mmene ndaneneramo. He has been there kwambira first day yawo. Komanso si a President okhawa, a Vice President anakhalaso akuwapanga cheki kumayimbira mafoni mpaka anadzafika kunyumba kwathu kumudzi ndi kutali ku 25 kumene timakhala usati kunoko. Koma anadzafika mpaka pakhomo kudzachezera kudzawalonjera. Ichiso ndifuna tithokoze. Mwapaderadera
tufuna so tithokoze a president omweyo. Tichangofika ku Lilongwe mawalage through the office of president and cabinet anabweretsa mafomu kuti Joyce uzipita kunja ukalandire chisamaliro kunja. Koma mai anga anabweza ananena kuti ine ndachiratu mwendo wanga wanduza kuti sunachoke kosi wangothetheka ndiyenda kompano ndiye kunja ndidzikatani. So izizi zingorionetsera kuti munayesetsa ndithu kuti mai athu akhale bwino. Mwapadera-dera so kufuna tithokoze Right Honorable Richard Mwebibanda amene anali immediate boss wa mai anga apo kwa Joshua. Tsiku la ngozi munalumikizana with my husband wonetsetsa kuti achoka pasini ya ngozi nthawi yabwino kupanga ma communications ku Zoo Center. Sitinavutike mpaka na arrangements mena amatipanga transfer kuti tapita nikai ku Lions chani. You were always there. Wapanga check. Wa support, emotional support, physical support. Ili yonse yomwe tingafune. Munali nafe. Tufuna so ndinene pano kuti mai anga agwira ntchito ndi mabwana. She has been in the non-government organization komanso akhala kumboma ngati member of parliament koma sananeneko za ubwino wa bwana wawo ngati mene ananenera Right Honorable Richard Mwebibanda. Amachita kunena kuti ineyo ndi abwana anga timanjoya ndipo sindimafuna bwana azatilekanitse. Olo September abwere ndidzafuna ndidzakhale basi pa Honorable Richard Mwebibanda chifukwa timanjoya ndi abwana oti timamvana zochita. Ichiso tikufuna tithokoze. Tikufuna so tithokoze speaker and the office of president and cabinet yonse, National Assembly, Right Honorable Catherine Gordon-Kanga, our members of parliament. Amene mumayisetsa kudzawaona daily sipamachoka anthu pakhomo. Timachita so amachita kudikirana kuti ena achoke zomwe kudikira kuti ena asunthe kayi kuti aone bwino. Mumakhala pakhomo kumachezera kumanena ati upanga mamitingi koma timadziwa kuti mmafuna asamasungulumwe. Mumadya nawo tizigwada tina lomwe timaphika zomwe zikuonesesa kuti munthuyo munamukonda tivomereze zangovuta. Ndifuna so ndithokoze mafumu onse choyambirira senior chief Govert, senior chief Mthache akuno kumwaza, mafumu onse amene anachokera kucholo ku Lilongwe ku Kasungu anthu anabwera kuchokera madera onse amalawi muno kudzawaona izi zomwe zikuonetsa kuti anthu anakonda. Pena timati tikamalira timati kapena mwina akanangofa pa ngozi yomwe ija sikanakhala mwina kulira kwake kopepukirapo than kuti tidzawaona kumajambula ayi mwendo kupola nkupezeka kuti angogwa chotere. Komano zationetsera kuti Mulungu amafuna aone kuti Joyce anthu amakukonda chifukwa okhaso amatha kunena kuti kodi ine anthu amandikonda chotere sindimadziwa. Komano anthu munayisetsa kutipempherera ma district council zonse ayi kuti zikomo. Mawu ambiri ifeyo ndiye tilibe mwina mukudabwa kuti kodi nkulira wake sakutchula bwanja achinaonera bwanti Susan Abidamia, Auntie Esther Katumba, Auntie Honorable Vera Kuntukure, ndima Honorable Fathers athu Mike Mawa, Uncle Ben Pili. Chifukwa tikayamba kunena za ubwino wa anthu awawa ndiye tichesera ndi nthawi imene anatipatsa. Chifukwa awawa anachoka anokukhala azinzawo amayanga. Tinali ngati family, tinali banja. Anakhala nafe kuyambira nthawi imene analowa parliament mpaka nthawi ya ngozi mpaka nthawi yomwe adwala atipanga support up until now we know kuti tizikhalabe ngati family chifukwa cha bond imene munapanga formulate. Izizi kuti zikomo. Mwapadera-dera ndifuna ndithokoze bambo athu Honorable Mr. Elton Madaka. Though it was just a short time, Komano, we have experienced, we have felt
what it's like to have a present father. Mama agonda mayatu. All now some agonda, and even until now, you still love her. Hey. Pepani, Sobano, Didana, Senior Chief Govard, Udari Uncle, Pepani. Pepani, His Excellency, Dr. Lazarus Makafe Chakwera, President of the Republic of Malawi. Pepani, Her Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Pepani, Right Honorable Dr. Michael Bizwe Usi, Vice President of the Republic of Malawi. Pepani, Right Honorable Catherine Kuran Sahara, Speaker of Nyumba ya Malamulo, komanso aphungu wonse aku Nyumba ya Malamulo dziko la Malawi. Pepani, Honorable Richard Mwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, amene munali bwana awo Amayi Joyce Chitsulo Pepani. Pepani akubanja ampingo. Pepani azawo wonse amalemu Joyce Chitsulo. Pepani ku Senior Chief Haje, komanso mafumu wonse akumwanza ndi mafumu tonse amene tachoka madera osiyanasiyana dziko muno la Malawi. Pepani Pastor Nyirenda, President wa Seventh-day Adventist dziko lino la Malawi, komanso mafield wonse a dziko lino la Malawi, Seventh-day Adventist. Pepani akhristu ampingo wa Seventh-day Adventist, komanso mipingo ina yonse imene tabwera kudzalira limodzi a MP athu, a Deputy Minister athu Mayi Joyce Chitsulo. Pepani afumu ampeni, komanso mafumu ena onse ang'ono akuno kwa Govard kwa Nthaji komanso dziko lonse. Pepani olemekezeka Your Excellency a President yathu, ine malo mwa mafumu komanso anthu onse akumwanza, abale athu akuchikwawa komanso kumneno komanso dziko lonse amene tasonkhana pano, tili ndi chisoni chifukwa cha imfa ya mayi athu Joyce Chitsulo. Monga mwamvera mkhalidwe lawo, umunthu wawo, machitidwe yawo, Mayi Joyce Chitsulo anali mulera mkungwa, mayi wopanda tsankho. Kunyumba kwawo Mayi Chitsulo, monga anena anaja, sana atatu koma anali ndi ana adera lonse komanso ngati boma lonse la Mwanza, chifukwa kunyumba kwawo sikumachoka wanthu. Mayi Chitsulo monga anenera anaja olemekezeka State President athu, agwira ntchito mabungwe osiyanasiyana. Koposaposa bungwe lomaliza limene agwira nalo ntchito ndi bungwe la FAWEMA. Ndipo chifukwa cha chikondi chimene Mayi Chitsulo anali nacho kumudzi kuno, bungwe limene adalitengera kuno kwathu, kuti zabwino zimene akupereka m'madera mwina, m'madistrikiti mwina, achimombo Kusanje ndi Mboni anagwirapo nawo ntchito. Adaona kuti zabwinozi asadye okha anthu a Kusanje kapena maboma amene amagwira ntchito ndi project yawo adayitengera kuno. Olemekezeka State President yathu, Mayi Chitsulo atabwera kuno, ife ngati mafumu timawunika apo ndi apo. Ndipo titafika 2014 Mayi Chitsulo tidawapempha kuti akhale mphungu wa ku Nyumba ya Malamulo, ayimire nawo ayesere kupikisana ndi azibambo. Ndipo anali mphungu yekhayo amene amapikisana ndi azibambo
aphungu wose amene amapikisana kuno asanu ndi awiri. Popeza kuti mbiri imodzi siwala koma yobwereza 2014 tinalephera. Sitinalekere pomwepo. 2018 tidauza kuti musafoke kweranisoni. Ife tikulakalaka titalawako phungu wachisimani. Makamaka poyang'ana mmene azibambo agwirira ntchito kumbuyo konseku, timaona kuti mwina titayesa mzimayi tidzamva kukoma pa nkhani ya chitukuko. Ambuye ndi wabwino, sungogogoda kamodzi nkukupatsa, amafuna ugogode molimbika. 2018 Mayi Chitsulo adawina pa mpando wa UMP ngati member of parliament woyamba mbiri ya dziko lino la Malawi ku Mwanza West. Ife tidaona kuti takomedwa takhoza maiso. Mayi Chitsulo awina pa mpando tinamba kuyenda naye. Pamene inu olemekezeka state president mumawina pa 2020 tidauza Mayi Chitsulo kuti mayi kani tikufuna kuno ndi chitukuko. Zakundale zipite kundale, zachipani zipite kuchipani, koma tufuna chitukuko. Ndiye chitukuko chimachokera kuboma. Tikufuna tikupempheni mayi, ife anthu amene tinakupemphani kufa wema kuti muchokeko, lero takupatsani mpani kugwira ntchito ndi boma. Chimene timayang'ana inu ya state president. Titaenda sana tikane as state president nthawi yomweyo Mayi Chitsulo adatembera. Ndipo paliponse pamene amayankhula amanena kuti ndale sitidya. Chimene amatanthauza kuti ndale sitidya, amadziwa kuti anthu akawina pa mpando amapanga zachipani osati zachitukuko. Komanso iwowa ngati MP woti adawina mutikiti ya chipani china kugwira ntchito ndi boma pandale amaona ngati iwowa ngowukira kuchipani. Koma mayi olimba mtima ngati amene anachirika ndale sitidya ndikupanga zinthu za anthu akwathu. Anthu akwathu andiuza kuti ndigwire ntchito ndi boma. Boma la Dr. Lazarus Magabe Chakwera. Olemekezeka state president Joyce ali pa mpando wapanga zitukuko zosiyana-siyana. Amanena ukumbukira mutakwera kuzalewa kanena kuti mutikhawitsa nazo zitukuko. Mu nthawi imene ili 5 years kunokota chita zitukuko zakatiti mwachanga. Ndalama za kesi, ndalama za CTF, ndalama za GTF, ndalama zimenezi zimagwira ntchito yake. As state president pamalo takhala pano kuti mukapeze chipatala chimene timachidalira chimene anamanga kamuso tikuyenera tiyende 8 kilometers. Tikukhulupirira kuti mwana kapena munthu kudwala malungu ayende wapansi pano 8 kilometers akudwala ndiye kuti moyo wake wayikakale pa chionsezo. Koma Mayi Chitsulo chifukwa cha thandizo limene inuyo mumatipatsa, support imene mumampatsa, bakalanga pa trading molowera sile wako tamangapo chipatala. A president dera lindali kulu sindikunena chipatala chokhachi. Kuntunda uku tikamalowa kuphiri kunkhalango tikangochoka ku network timadalira so chipatala chomwechi baka ino tamangapo chipatala kati Happy Post. Sikunokokha kwako pali kutambani kwa anthu tili ndi chimbwinda Happy Post, tili ndi Kasuza Happy Post. Zipatala zinayi izi ndangomanga president kalipepo nyumba za madokotala sitinatumizepo madokotala. Joyce Chitsulo ndi munthu wake ngati munthu wa mayi kudziwa uchembere mmene umapwetekera komanso mmene zimayi amavutikira popita ku chipatala. Mitunda imene akuyenda anakwanitsa malo amene wapereka ku magalimoto komanso njinga za moto kuti madokotala azichoka pa chipatala chachikulu cha Thambani komanso chipatala chachikulu cha Paboma aziyenda mmene mumu tsiku ndi tsiku kuti anthu azilandira ma services kudera kwawo komweko. Madokotala amene wakuti ayende amayenera kuti apatse mafuta ndalama za mtundu mwake, amayenera kuti alandire malawasi ndalama za mtundu mwake. Support imene matipatsa president ikutithandiza kudzera kwa mayi amene sizokhazi khali za chitetezo masiku ano zili ponseponse tamanga mapolisi unit. Pathambani Health Center tikumanga theater ya 230 million. Maoperation kachitira kuboma munthu uzimayo yembekezero choka kuno mapiri onse anachiona kuti uchembere ndopeteka kuti kuno chikweze chipatala chathu malingaliro athu tayambapo. A state president mayi amene akhala pa masukulu pro mabridge
ndizitukuko zosiyana tikumanga uno takhala kuno olemekezeka state president mwaona phiri umudzi ndi pamtundapo ndikumene kwawo ka Joyce Chitsulo koma samashota kuno Joyce amakonda kwawo komanso kuno a state president ndikumene kudachokera ndiso ndikhoji pamtundapo ndiye mutha kuona kuti mmene kulili kuno sikuchire koma timasamala chilengedwe chifukwa ena namva amati kuchire sikukhala wanu kuchire sikukachoke speaker kuchire sikukachoke deputy minister koma timasamala chilengedwe olemekezeka state president imfa ya Joyce Chitsulo ikutipatsa nkhawa ena tabwera kudzalira andale ena tabwera kudzaonetsetsa ino amene mubwera kudzaonetsetsa ndimafuna ndipemphere onetsetsani imfa ilipo olemera ilipo osauka imfa ilibe nzibambo ilibe nzimani mudzaonetsetse kunena kuti inuyo mudzakani mudzafanso Mayi Chitsulo analimulira nkhungwa monga anenera mmakombo umu a state president muli anthu okalamba ovutika ngati mayi wayenda pena paliponse amaenda pena paliponse akapeza munthu okalamba koma siwapogona amamangika nyumba anthu amangiridwa nyumba okalamba akapeza munthu olumala kuti akusowapogona amamangira nyumba kuti akhale pogona pabwino ngati afunika choyendera mawheelchair Joyce Chitsulo wagawa zimenezi chifukwa amagaona eka zinthu zonsezi kuti zichitike chifukwa cha mtima wawo wabwino ifetu anthu akumwanza West makamaka baja kwa Chitsulo kutatuluka mwana munatikonda ndipo munatikondetsetsa munatikonda ngakhale lero mulungu wakondetsetsa Joyce ife sitikuyiwala chikondi chanu chifukwa ifeyo ngati mafumu kulira kwathu tikulirira kwa inu a president musatitaye khumbo la Joyce kuno amafunitsitsa kuti pa 16 September akamawina ifa kampeni sidakavutika nayo ndipo sitivutika nayo president chifukwa ifeyo ngati mafumu tili ndi ganizo amafuna tikamawina 2025 sorry 2025 pa 16 September president kuno kukhalira ndipo ndi chikondi chimene muli nacho ndikukhulupirira kuti mukanatipatsa tani pano pamaliro a president Joyce wakhala kuthandiza anthu zakudya akapeza kachakudya kena kaliponse Joyce safuna kudya yekha amabwera kuno tidyere limodzi zikavuta timapha ng'ombe ndikudya limodzi zili bwino amagawa kachimanga kamene ali nako zinthu zimenezi ndi chifukwa chake mukuona unyinji wa anthu akhalapa akubwera kudzachitira umboni ntchito zabwino zimene Joyce wakhala akuchita kudzera kuthandizo lake ifeyo ngati anthu akumwanza West ngati anthu aku Agovat ngati anthu aku Anthachi ngati anthu aku Mwanza tikufuna tutsimikizireni a president kuti nanunso maso anu anali Joyce kuti akutumikirani monga mmene inuyo mukufunira maso anu anali Joyce ngati sanamira yanu Mwanza ndi neno kuti agwira ntchito yotamandika pofika pa 16 September kuti zinthu zidzakhale bwino zipitilire kukhala bwino ifetu tikulonjezani a state president komanso kukupemphani kuti umu mmalo tumagayira timalawasi madokotala ndikukhulupirira kuti mutimangira nyumba za madokotala kuti zinazoti bwino kachiwiri ndikukhulupirira kuti inuyo a president simutisiya toka anthu anu amene akuatumikira kukalanga clinic kuchoka pathambani kukayera clinic kuchoka pathambani kuchimbwinda clinic kuchoka ku THO kasuza clinic kuchoka ku THO inuyo tumupitilira kutipatsa support kuti ntchito imene iyi kusowa kwa Joyce kusaonekere Joyce samakhala yekha mukantuma kunja alipo amene timagwira nawo ntchito ndipo amagwira ntchito modziwa kuti Joyce alipo ifenso kumakhulupirira kuti Joyce alipo ntchito zikantanganitsa ku cabinet kwanu ku office kwanu Joyce samakhala yekha alipo anthu amene amagwira nawo ntchito ife a president tikufuna nditsimikizire ku family kwa Chitsulo sititulukako ndipo ndikufuna nditsimikizire kunena kuti tikupatsani support yonse kufikira zonse zitayenda bwino ndimo amenewa
kufuna ndikuthokozeni mwazati kuta mwakhala nafe komabe a president ndimafuna ndinene chinthu ichi pankhani ya chakudya kwathu kuno kumwanza not Mwanza West koma kumwanza tili ndi 2 years experience dry out sitinakolole chaka chathachi chaka chino sitinakolole mbewu muziona mundazo ndina ndolo na ndolo ili ngati mitengo simafasanga ya mina imene ija chimanga chonse chimene chinali mmene muti chidafa ikungotsala na ndolo tikazule opeza sidatikanika kuti ulimi wathu ndiwakasakaniza anthu sanakolole ngakhale chamanja tikumadalira thandizo mukumatipatsa lija timafuna tupemphera president kuno njala yathu njakugonera kapena kuti njangonagona njakhwimbi kuchokera nayo chaka chathachi tikupita nayo mpaka chaka chamawa mwina ulimi winawo ndiye tidzachite bwino kuti titakhala kuti takolola koma pakali pano ife timafuna tipemphe kuti chimanga cha mwezi ndi mwezi mmatigayira chicha tisasiyike mukamamaliza thandizo komanso chibwere ndithu mwezi ndi mwezi kuti anthu anuwa akhale ndi mphamvu ndi moyo wabwino munthu amene timadalira Joyce akapeza kagaloni akagawa mbali akapeza kagaloni akagawa mbali na panopo tafa manja panopo atigwiritsa mphepo popeza kuti zonse mchauta anachita kulumbira kuti mudzafa ndithu ife tonse tili pano ngakhale titasekera ipaya anzathu koma tidzafa ndithu mulungu akutsogolere siko mwa president Pepani Senior Chief Governor anosopano tipempha Honorable Nicholas Tausi MP kuti aliyankhule. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, First Lady, Madam Monica Chakwera. Your Excellency, at a ceremony like this one, political correctness and decorum of the Chief demands that you speak at length so that you celebrate the life of the departed. But the people of the public event are pestered to say we must keep on time. That's why I'm speaking English so that they may, so that I may not touch them. So Your Excellency, you have permitted me to speak so that the nation can think so much. The Mamza President Putin, the Mamla Chingerez Nagasaka Mamachi was a Puchile Puchilesa says here. And Mamza President Mabeba Kupana, who did to be in a Puma Mama, Vaga Tima Chingerez, that Papa no Timu Wako. Well, but State President, she was agile, astute, flexible. She was a lady of everybody. You can see the answers here. You also said, President Yatu Atiwolino, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, Nimaya Bugwa, and Monica Chakwera. Vice President, Dr. Michael Biswas. I said the General Bambo Chiwendo, a speaker, Governor Bogas Best Deputy, Akosabudi, Church, a speaker, Mama, that deputy. Agogo ataje, agogo fatakanduko. Maembi azanga amene ngira ngule malunga ngakale ngira mbe. Wakati minister amene kwabera. Akwa kuza kwa ozo sala memba bera siko mwavile mengeza. Bana State President the role to go chakwanza. Simaiwa konabo. Inali mpatso ya kumwaza. Mai wasangala, mai watolika, odi akanakhala kuti ndikuyopa, akanakhala kuti Petro akudutsa, ukadani kapena mai wakwena kuchipinda kutunde timwitange Petro adzatichitsire mai. Ndimafuna bwenzi lapante ndele, ndimafuna bwenzi lapama futo, ndimafuna bwenzi lapa moyo wanga kuti ndamupeza Yesu ndiye bwenzi langa, ndamupeza Yesu atakala ukafa bwenzi umu
timatero bwana tikakhala awiri ni wachitsulo kumasakulo. Ine ndine wa Eklezia Katolika, mayi wanga a Seventh Day, abusa atiwaye ndafuna watembenuza kuti akhale wa Katolika, anandikanika, koma ndiye setsa kuti auze mavesi ena, kuti akumbukire kuti because of join ana. Koma bwana state president, ndikuti ndikuthokozeni bwana kulilongwe nkutalizeni. Bwana munatilemekeza kumasakuno kuti watsazimayi kuka wachiwiri wa nduna ya local government maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe. Bwana ifeyo timanyadira kuti kumasakuno tili ndi nthumwi, kumasakuno tili ndi wotiyimirira. Bwana mzimayi waluntha, mzimayi wolankhula bwino, ocheza bwino ndi wanthu. Nthawi zina ukamuona kuti koma chauta amapereka mphatso. Bwana ifeyo tachoka, koma tikuchimikizireni kuti zolinga tizofuna za mayi Joyce Chitsulo ndi zolinga zofuna zanu bwana. Ife anthu akumwasa tionetsetsa kuti zimene izamalinga mwini wake chauta tionedzipitirire. Bwana mkupempheniso kuti kuli wana bwana musisamalire kena mkam'manja ena ndamwaona alamphulacha agogo amayi wawo ndi akulu. Bwana tisamalireni, ndinu munthu wabwino mwamba kalo tisamala bwana pitirizana. Mkupempheni akubanja ndikuthokoze Madam DC na akukansela kuti monga mene timadzaperekera kutengo siyana kuno tipitirire chifukwa ifeyo tiwimira president. Bwana ndikupempheniso bwana kuti kubwera kwanu kuchokera kulilongwe mmene mwafika kuno mwaonetsa umodzi chibale kuti mmatikonde anthu akumwanza. Timatero ifeyo ndi agogo anthache agovati ndi akanduku kuti koma sinaone kuti munthu wabwino kusankha nduna mwina mukadakanganira kuti pita ndiwe maiko usi ukatienene muyang'anire kumene koma timpera ndeka kubwera akubwana kusonyeza kuti ndi mutate wathu. Popeza kuti mpazovuta koma mati nene bwana kuti monga mmene zimakhalira kuti mzako akakuchita chabwino mtsoka akubweza chipongwe. Ndikupemphani bwana state president kuti mmene mwachitiramu Mulungu yekha odziwa kuthokoza akuthokozeni akuyendetseni bwino. Anandiuza kuti ndiyankhule 1 minute ndiye popeza kuti mulungu wangayu ndakuputsa mati 1 minute yo kuti John Maxwell ananena kuti izi zimene munthu ukapita chimatsala kunja kuno mkhalidwe lako. Then people celebrate your life. Ndiye inuyo kuti chinga mundi angana iwako mwangana zwakula chabwino muchuka mabwana state president pepani chifukwa imata munthu wanzeru, mzimayi wotumika, mzimayi wa ulemu, mzimayi amene amakuyimirani masalakuso. Bwana kumwanza kuno kuti tikibwalire imodzi ikatibe chinyewo ikachili uku masana uku ndima amene bwana uthokozeni kubwera kwanu amene mwati 1 minute kwandalama kulaoniko mwandira kwii. Well, state president, thank you so much. Pepani Honorable Nicholas Tausi. So bano bomba nkoda kwazo yankhula zathu sibula lero. Tisanaombe nkoda tifuna ndipemphe the Right Honorable Catherine Godani Hara, MP, Speaker of the National Assembly at Yankole. Pepani kwambiri a state president yathu, pepani amayi first lady muli pano, pepani a chief justice yathu, a vice president yathu muli pano, pepani aliyense onera kulandira, pepani akubanja bambo Mataka ndi ana onse muli pano. Chifukwa cha nthawi sindipita mumose koma pepani kwambiri. A president ndikhala ngati ndiyamvaka chizungu pang'ono. Honorable Joyce Banda, Your Excellency, Joyce Chitsulo was a barrier breaker. Joyce Chitsulo was the first woman to be a chairperson of a constitutional committee. And I was just listening to our forum.
breaking my barriers wanambira ku constituency kuno. She was the first woman kukhala MP constituency yake ino. Kuchoka pamenepo kubwera ku parliament kukhala chairperson wa constitutional committee Malawi muno Joyce Chitsulo anali mzimayi woyamba. Sana ngokhala chairperson koma anali chairperson amene aliyense Malawi unangati ndikira umboni kuti public account appointments committee ya parliament zidziwika inadziwika chifukwa cha mzimayi ameneyi. Mzimayi amene anagwira ntchito motumikira dziko la Malawi. Ndiye kuno amfumu mukunena kuti anakhala mzimayi woyamba. Ife ku parliament anali mzimayi woyamba kupanga chair constitutional committee. And Honorable Joyce Chitsulo, when she opened the door, she just didn't use the door to cross. Amagwirizira chitseko chicha kuonetsetsa kuti azinzake adutsenso. And that's why akunena kuti anali kufa wema cholinga amafuna kupanga lift life ya tsikana Malawi muno. That's why amfumu anamulola atabwera kuno kuti ayimirire ngati MP. Amapanga lift life ya tsikana ku constituency kwake kuno. Amadziwa kuti ineyo ndaphunzira, ineyo ndakhala MP, komanso mawa ena kuti atsakhale ma MP ndipo kapoka ndatsegulira chitseko. So she had a quality where nthawi zina azimayi timatikabwera pa maudindo akuluakulu amene matipatsa president anthu amatidandalo kuti timatsekera chitseko anzathu. Koma Joyce Chitsulo sanali choncho. Ndikunena pano ma MP azimayi mwina ngati pali constituency imene sanapiteko Joyce mwina ndizowerengeka. Constituency ya mzimayi aliyese Joyce president William anapitako kumpangira campaign samaona kuti mzimayi ndi wachipani chanji. Ndiye quality ya Joyce Chitsulo amene tikumudandaula pano. Joyce Chitsulo, Your Excellency, olo ma MP ndikunena pano kandi azibambo ma MP ngati pali munthu amene amatha kuyendera azinzake amva munthu wadwala wayepezeka ndizovuta mwina tonse timatha kutomba kungoyimba phone koma Joyce amayesetsa kuti pa nyumba pa munthuyo akafikepo. Ndiye ubwino umene unali ndi Joyce Chitsulo, Your Excellency. Your Excellency, Joyce was so supportive. She was beyond words. She was always thoughtful, always ready to help, always with grace, never seeking the spotlight, but always lighting the way for others. Joyce was a darling to all of us. She had this way of keeping us informed, not just with news, but with love, with laughter, with a little message, just when you needed it most. And now, Joyce, it's been 3 days, no post on our MP's forum. 3 quiet days feel too long. Your fellow members are still waiting for your words. Susan, Bertha, they are all asking, where is Joyce? Honorable Minister of Gender is asking, where is Joyce? And me, I'm still asking, where are my reports? The president is asking, where is Joyce? Because he knew the president had found a minister who was hardworking. The chiefs are waiting for you, Joyce. Where are you, Joyce? Your sons and your daughter, your husband, your mom, they are waiting, Joyce. They are asking, what is Joyce? And for Wayanka, all of us, we know where you are. But Wayanka doesn't know where you are, Joyce. Your Excellency, Joyce was a woman who stepped into a place of no woman stood before. In every act of kindness, every spark of courage, that's where you live now, Joyce. Joyce, thank you for lifting us. Thank you for flying, so we knew we could too. Rest well, dear sister. You soared with purpose. And now you soar in peace. We will miss you always. Thank you, Joyce, and may your soul rest in eternal peace. Pepani, Right Honorable Catherine Otanha, MP, Speaker of the National Assembly. Sobano, Bomba Nkota, Zoan Faranzatu, Libempa, Honorable Richard Chimundobanda, MP, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of Malawi Congress Party. Ameniwa, Ayankula Ngati Nduna, Komaso, Ayankula Malo, His Excellency, the President of the Republic of Malawi.
ayankhula m'malo mwa the state president chifukwa cha chisoni president athu sakwanisa kuti yankhula. Pepani. Sikoma kwambiri ya master of ceremonies president wathu okondedwa Dr. Lazarus Makafe Chakwera, ambaye wathu wafuko Mai Monica Chakwera, ulemu ina vice president aziko lino bambo Michael Osi, ulemu speaker nyumba malamulo, ulemu chief justice bambo Tikamanda, ndipeleke ulemu wa chipepeso kwa inu bambo Mataka, komanso wana makolo mafumu. President mundilole ndipeleke ulemu kwa Michael Nzamba pamodzi ndi nduna zanga zonse kuchokera ku office kwanu. Ulemu upite kwa leader of opposition bambo Chaponda amene muli pano pamodzi ndi aphungu onse a nyumba malamulo, a clerk of parliament ndi onse ogwira ntchito ku nyumba ya malamulo. Bwana President, chifukwa cha office kwanga ndizindikire kupezeka kwa bambo Richard Hara komanso ma principal secretaries onse ndogwira ntchito ku Ministry of Local Government Unity and Culture, ma district commissioner onse adziko la Malawi, ma council chair onse alipo mpano. Ndipeleke ulemu kwa senior chief Govert wa chipepeso komanso senior chief Ntache komanso Kanduku komanso mafumu onse amene mabwera kudzatikuta tsiku la lero. Ulemu umene upite kwa mafumu a dziko lonse mbali zonse za dziko la Malawi zili pano. Bwana President, pano palandu ochuluka madisayi walepo amzanga kuchipani bambo Simbi komanso azimayi onse achipani. Titero kuwalemekeza maulemu machipepeso a President a Seventh Day Adventist komanso mpingo onse wa Seventh Day Adventist chifukwa choti kuta kukhala nafe. Bwana President, nthawi ndimayatithera koma mwatipempha masana wanu mwachisoni chifukwa chokuti inu ndokhudzika simungakwanitse kuti mungathe kuyankhula. Nditawuzidwa kuti muyankhulenso m'malo mwa President, nachiona kuti chakhalanso chipsinjo kwa ine chifukwa nanenso ndinothodwa. Tsiku la lero ndilowawa kuti ndikathe kutulutsa mawu kuyankhula, koma chifukwa cha mwambowu komanso mpata omuyamika Joyce ndavomera. Bwana, choyamba mulole kuti tikuthokozeni pamodzi ndi First Lady. President, chikondi chimene mwationetsera kuyambira nthawi ija ndinakuimbirani foni mpanda kucha kuti malemu Joyce achita ngozi, ndipo munandituma kuti ndipite kuchipatala mamawa 5:30 kuti ndikawazonde. Kuyambira tsiku limenelo kudzafika tsiku la lero mwaonetsa chikondi choposa. Munandiwuzanso kuti ndawatuma a Secretary for President Cabinet kuti auze Mai Joyce akonzeke apite kuchipatala ku South Africa, ndipo dongoso limenelo tinachita, koma muchananenera wana zinayimira panjira malinga ndi mmene timapusitsikira tonse ndi mmenenso amaonekera Mai Joyce kuti akupeza bwino. President, tikufuna ndikuthokozeni pamodzi ndi a First Lady chifukwa cha chikondi chanu ndi support imene mwapereka kwa ife kunduna ngakhalenso kuboma lonse komanso chipani pa nthawi imene Mai Joyce amakhala akudwala. Munaonetsera chikondi, zina sindingathe kuyankhula pano, koma munaonetsera chikondi chachikulu kwambiri. Mulungu yekha adzikudalitsani. Ine ndimati nditengerepo mwayi mmene mwanditumira Bwana kungothokoza chifukwa ntchito zimene timagwira ife kunduna timagwira m'malo mwanu. Ntchito zonse ndi zanu chifukwa Malawi adasankha inu khala president wa dziko lino, koma mumaonako anthu ena malinga ndi khalidwe komanso mmene Mulungu akutsogolerani kuti anthu amenewo akuthandizeni ntchito. President, mutawunika munasankha Mai Joyce Chitsulo kuti akhale Deputy Minister wa Local Government Unity and Culture. Munagwira nawo Mai Joyce Chitsulo ngati inu mtsogoleri wotsutsa boma nyumba ya malamulo kwa chaka chimodzi. Munaona magwiridwe awo ntchito Mai Joyce Chitsulo pamene anali mtsogoleri wa Public Appointments Committee, ndipo kumeneko amayang'anira kwambiri nthambi zikuluzikulu za boma, Judiciary, Malawi Electoral Commission, Malawi Human Rights, Independent Police Commission, komanso nthambi zonse zimene zimafuna ziziwunikiridwa bwino kagwiridwe ka ntchito kupatizirako Anti-Corruption Bureau. Bwana President, tivomere kuti ona Joyce Chitsulo sanali mphatso yakumwanza kokha, koma inali mphatso ya dziko lonse la Malawi. Magwiridwe awo ntchito
anaonetsa kuti anali munthu amene anakonda dziko nkulika patsogolo osati iwowo. Bwana President, Mayi Joyce Chitsulo anagwira ntchito yodzipereka ku Nyumba ya Malamulo. Chifukwa chake sichinadabwitse dziko lonse kuti inu ndi nzeru zochokera kwa Mulungu munawapempha iwowa kuti akhale nduna yachiwiri ku maboma ang'ono. A President, ine ndamene ndinali wotsogolera kumeneko ndipo ndimagwira nawo ntchito tsiku ndi tsiku. Ndofuna ndivomere pamaso pa Mulungu na malenga kuti Amalawi timakonda dziko. Koma mwa Mayi Joyce Chitsulo napeza munthu mmodzi amene amakondetsetsa kwambiri dziko lawo. Komanso munthu wolimbikira ntchito, munthu wachikhalidwe chabwino, munthu amene samafuna kusankha dera. Sabata yathayi ndingonena kuti tsiku limodzi asanatisiye tinayankhula na 8:30 madzulo. Nandiuza kuti anduna anthu kumudza kumasonkha ndalama kuti abwera adzandione. Ndeni mati ndipite ndine kuti anthu asasonkhe ndalama. Sindimadziwa kuti kupita kwake ndikulu kwayo. Ndana ndinasoda anduna ndikachoka pamenepo mundipatse ntchito zijamati mundipatsa ndikapeza bwino. Ndikakhazikitse mafumu kutyolo kuphalombe komanso kuchilatsulo. Ndeni nafunsa mupeza bwino akuti andamba upondetsa mwendo. Ndipo zimene zizitheka. Ndipo tinanena kuti mukachoka ku Mwanza weekend imeneyi anthu akakuona mupite ndithu mukagwire ntchito zimenezi zimene a President anatituma tonse. A President dzana inuyo muli mkati mocheza ndi a President Chapo kucha kudetsa pamene Susan Dos zawo pa mtima anandimbira phone. Muli kuti anduna ndati ndi ndi a President kudetsa. Mwachidule ndinakutsanzikani pochita bow down kukayankha phone ya Susan chifukwa inabwera mowirikiza. Nandiuza kuti Joyce wakwa. Ndeni madiwa kwa chani chachitika nchiyani tayankhulana osakhalitsa. Nani na kuti wakwa. Ndathokoza unabukhumbize komanso a PS Vice chifukwa chothamanga kuonetsetsa pamene akufika kuchipatala athandizike. Bwana ndinakuimbirani phone ngakhale munali ndi a President aku Mozambique munakhala chete kwa nthawi ndipo ndimaona ngati mwadula phone kenako munatapumira mwamba kuti chifuniro cha Mulungu chichitike. Your Excellency, imfa ya Joyce yapweteka tonse. Imfa ya Joyce yapweteka dziko la Malawi. Sinapweteke anthu achenda governed wokai. Yapweteka wina aliyense amene amafunira Malawi zabwino. Imfa ya Joyce yapweteka amene anali ndi khumbo loti Malawi adzakhala wabwino. Ndipo kuti Malawi adzakhala wabwino sakhala wabwino polota pokai. Amakhala wabwino pokhalanso ndi wanthu akukhumba kwabwino ndi akuchitanso kwabwino. Mwa Joyce Chitsulo tinapeza munthu wakukhumba komanso wakuchita. Osamungodziwa kuyankhula koma kuchita zinthuzo. Bwana msewu mwa uyendawo ndi umene Joyce anakupembani kuti mumangire pamodzi ndi anthu ako. Bwana kuno kuli ntchito anthu aja amathokoza zambiri komanso kuli ntchito zambiri zimene Joyce wasiya. Ndikudutsa apo ana anakuwa achimwendo mwauza achakwera anakhazikitsa kuno chakwera trophy ipitirire chifukwa mafulati dzakumbukira achakwera. A President inenso ndikupemphani kuti pambali pa chakwera trophy pali zitukuko zimene Joyce amazitsimikiza tsiku ndi tsiku. Chachikulu kwambiri ndi msewu wa Thambani okatukira mpaka na kuchikwawa umene amaulira tsiku ndi tsiku. Kupala misewu amayesera kumapayeka sana kakwanitsa. Pamene tikumulira Joyce, pamene tidzakhala tikumkumbukira Joyce pa ntchito zake, Bwana msewu umenewo udzakhala uli pa mtima pathu. Ndipo ndi chikondi chimene mumachionetsera nthawi zonse tikukhulupirira kuti msewu umenewo muumanga. Pangatalike pangafupike msewu umenewo muumanga. Pomaliza ndimafuna nene mawu awa Bwana. Ponena kuti Joyce sana kukondeni chifukwa chokuti munamsankha kukhala nduna. Joyce sana kukondeni ali deputy minister. Joyce anayamba onetsa chikondi pa inu a President adakali MP wamba. Kuso kuti ukakhala MP ndikuti ndiwe munthu wamba. Koma palibe kusiyana pa nduna ndi ma MP. Joyce anaonetsera chikondi kwa inu a President ali MP oti akungodzidalira yekha. Koma Joyce pokukondani anakukondani ndi mtima wanu wonse ndi mtima wake wonse. Your Excellency, tilemekeze mzimu wa Joyce popitiriza zimene Joyce amachita kuno pakuti zimene zinalakika kwa nthawi yayitali. Koma mukamabwerera kuli Longwe ziwani Bwana kuti mafumu ako antachi, mafumu ako governed, kunduna wa local government unit and culture, anzake tonse ku cabinet, anzake tonse ma MP,
komanso ma district commissioners ni ma chair council ni ma councilor dziko lonse la Malawi pamodzi ndi DC yake Mai Martha kuja kumwanza adzakhala akulira kukumbukira moyo wa Joyce. Anakukonzekerani phwando lalikulu Joyce amati mkatsegule stadium ya Mwanza imene limwayimanga itasoweka nthawi itali. Stadium yotu bwana ili pa 95%. Stadium yomwe amanga ndinu mulamuliro wanu kuwakumbukira anthu akumwanza. Joyce amaina kuti atsegule msika kuyamba msika watsopano pa 17 August launch ya msika wa pamwanza pa boma. Zonsezi pansi pa ulemu wanu. Your Excellency, pozindikira moyo wanu ndipo ukuthokozani tikukhulupirira kuti ntchito zonse zimene Joyce amazikumba zikapitirira kuno kumwanza. Simunakonde Joyce yekha, munakondanso anthu onse akumwanza. Komanso tindi chikhulupiriro kuti chikondi nkupatsirana. Kuti anthu akumwanzawo akupatsaniso ni chikondi pa 16 September pakubwerapo. Chifukwa inu ndi amene munayamba kuwakonda anthu akumwanza. Amatero Joyce, kumwanza silinavotera achakwera. Koma achakwera amatipatsa vote, amatipatsa support, amatipatsa zitukuko. Chimene tingakubwezereni achakwera ndiye vote. Ndipo mawu amene adayankhula mamawa asanatisiye anawakumbutsa Malawi nanena kuti boma ndi lomweli. Mzimu wako Joyce ukautse mtendere. Chiouta akhale ndi mzi wako komanso asamale wana onse pamodzi ndi amuna wako. Ambuye akudalitseni Excellency, zikoma kwambiri. Zikoma. Pepani Honorable Richard Chimwendo Banda. Apa ndi pamapeto pa zolankhula zathu. Tsopano tipempha anzathu ampingo kuti atitsogolere mmwambo wa mapemphero. Pepani. Pepani, His Excellency Dr. Lazarus Makate Chakwera. Pepani, First Lady Madam Monica Chakwera. Chifukwa cha vuto lalikulu limene lagwa pakati pathu. Chifukwa cha nthawi sinditha kupereka maulemu onse, koma pepani tonse amene tili okhudzidwa kudzachitira umboni za imfa ya mayi Joyce Chitsulo. Mwambo wa mpingo kuyenda motere. Koyambirira timva mbiri ya Chikristu chawo malemu Joyce Chitsulo olemekezeka imene atalankhule ndakusa akuno kutambani Pastor Zitsokosa. Ikatha mbiri bingo kuimba nyimbo ya Kristu mnyimbo namba 5, ndipo ikatha nyimboyo Pastor Wilson Thomas amene ali ampingo wa Seventh Adventist, mtsogoleri wa Southwest Malawi Conference, ati ikisa m'manja mwa Mulungu kudzera mu pemphero. Amayi atolika adzayimba nyimbo yapadera, ndipo Pastor Tiwaye Nyirenda ndi amene adatengere utumiki pamalo pano, amene ali a president ampingo wa Seventh Adventist muno Malawi. Kumapeto adzatipempherera pemphero lotsiriza ndi abusa akumwenda amene ali a chief finance officer a Southwest Malawi Conference. Dongosolo lathu liyenda motero, chotero tipemphe Pastor Zitsokosa kuti atinenere mbiri ya malemu. Perenge kupepesa kwa president yako maso mai abunyumba
fotokoze za mbiri ya marehemu Mai Joyce Chitsulo Mataka. Iwowa anabatizidwa ku mpingo wa Area 25 ku Lilongwe. Anabatizidwa ku mpingo wa Area 25 ku Lilongwe. Anasankha kuti akhale chiwalo chimodzi cha mpingo umodzi umene upezeka mu district ya Thambani Wanthondwe mchaka cha 2023. Chotero process yonse inachitika ndipo membership yawo inakwera ku mpingo Wanthondwe mchaka cha 2023. Ngati mpingo tiwasowa mayiwa chifukwa amatithandiza nkhani ya mamangidwe a makachisi athu mukuthambani mu zinthu zambiri, komanso agwira ntchito ngati membala wa mpingo maudindo osiyanasiyana. Anali mmodzi mwa amayi odzichepetsa, samatengera kuti ali ndi udindo waukulu kuboma, koma amakhala nafe pansi nthawi ya mapemphero kumapanganso maubwenzi ndi amayi osowa a mu mpingo. Chotero mayiwa ngati mpingo ifenso tiwasowa zikomo kwambiri. Tipempha akorista adzatiyambitsire nyimbo number 5 ya Kristo mu nyimbo. Vice President, komanso mpingo wonse tiime pamene tikuimba nyimbo number 5. Ulibanji kwatundina fusa mlonda ienati usiku wapita nditu bayandika kuja usalile yenda. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.